Belai kirima sengsa tren kaisa bai tuthailmani bai derajak kebangma kanai rok. Kokmani bisiti Saimanjaka Tamil Nadu ni Tiruvallur district o kaisa borok tuijak tren bathagui tongmani jorauno tei khungsa mal tuijak tuthaibrei o kirima sengsa khaibai. Abo bai hor nangui thangkha kebangmano dabba tren ni tei derabai kha kebangma borok rok. Senjana pono wui tamani exclusive kokma Tamil Nadu ni simi belai kirima sengsa hor nangkha dabba kaiba bo. Kokmani bisiti Saimanjaka Tamil Nadu ni Tiruvallur district ni kokma hana. Belai kirima sengsa tren kaisa bai tuthailmani bai derajak kebangma kanai rok. Kokmani bisiti Saimanjaka Tamil Nadu ni Tiruvallur district o kaisa borok tuijak tren bathagui tongmani jorauno tei khungsa mal tuijak tuthaibrei o kirima sengsa khaibai. Abo bai hor nangui thangkha kebangmano dabba tren ni tei derabai kha kebangma borok rok. Senjana pono wui tamani exclusive kokma Tamil Nadu ni simi belai kirima sengsa hor nangkha dabba kaiba bo. Kokmani bisiti Saimanjaka Tamil Nadu ni Tiruvallur district ni kokma hana.